الله، الله، يا مولانا، لا إله إلا الله، الله يا رسول الله، يا من حبه يشفي السقام. يا رسول الله، يا من حبه يشفي السقام. أنت والله. العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى, dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, اعلم أن أصل البخل حب المال وهو مذموم. إذ من لا مال له لا يظهر بخله، لكن يظهر حبه للمال. ورب رجل سخي لكنه يحب المال ليسخى به، فيذكر بالسخاء، فذلك أيضا مذموم، لأن حب المال يلهي عن ذكر الله ويصرف وجه القلب إلى الدنيا. Ketahui olehmu, hai para penuntut ilmu yang bermanfaat, bahwa asal seseorang itu kikir, engken, pamalar, yaitu asalnya adalah inya kasih akan harta, sayang lawan harta. Ini sumber. Orang jadi pamalar itu karena cinta lawan harta. Dan cinta itu kada handak tapisah lawan nang dicintainya. Kalau inya sayang lawan harta, inya kada handak tapisah lawan harta itu. Jangankan tapisah dalam artian dibariakan ka urang, hilang aja gin tumburnya. Mana kacamataku? Cariakan, wahini jua harus dapat. Jadi jar cucu, nang di dahi pian tu kai nangapa? Pas manjapai, ini nang lawas, nang kucari nang hanyar, ujar. Padahal bisi sautingannya. Kada handak kalah lawan cucu. Jangankan dibariakan, hilang aja tumbur. Kada ingat maandak aja hamuk. Kenapa? Ada cinta. Ada sayang. Katuju dan cinta. Dan yaitu dicela oleh syarak. Agama kada satuju, kada mambujurakan. Karena barang siapa tiada baginya harta, urang nang kada sing duitan, itu tiada nyata kikirnya itu. Mun kada sing duitan, kada kawa dipadahakan engken, nya kada baduit. Nang dipadahakan engken ini baduit tentunya. Nah, kenapa jadi engken? Karena inya sayang lawan duit. Nah, oleh karena itu, minggu semalam kita sudah sedikit demi sedikit memahami haga ja dunia nih, cuma sebuting, jangan sampai timbul penyakit engken. Nah, sebuting. Jadi bila mahaga lawan dunia tapi engken, tu bungulinya oleh dunia. Nah, sia-sia mencari dunia behimat, malah nang timbul di hati engken. Jangankan ka urang, ka saurang diri gin engken. Iya nang samalam, pais sagu, lempeng sagu, hakun ditukupakannya ka kapala mun mambari kawan kada. Engken, tu urang nang diengkenakan. Kada hakun mambari lawan urang. Ada ni bangat lagi, saking sayangnya nih lawan harta, timbul engken, jangankan lawan urang, lawan diri. Iya nang baojek ka Pasar Baru 5.000, bataksi 10.000, bakunyung si bungul ini. Han, jangan ka urang, ka inya saurangan engken. Nah, itu secara Kasap normal, utak normal, urang itu gigilaan. Biar sugih, biar duitnya umpamanya 750 triliun, tapi nang kaya itu beisi kelakuan engken berajut sampai urang, jangan urang sorang mintu jua, nang itu anu gigilaan ai. Bacari bapanas bahujan, ya kah? Hatan panas kada banaung, hatan hujan kada bakapinggir. Han bacari ngarannya bapanas bahujan. Dapat duit sahari semiliar. Magun-magun menyambat jua ya Allah. Tapi ujung-ujungnya engken, kada baguna cacarian. Simpan tarus, maka bila buka lemari batambah duit, himung. Buka lemari batambah duit, himung. Kalau utak normal, bubungulan. Logikanya aja tah. Mati pian, taumpat lah harta nitu? Uyuhnya pang bacari, umpat kada. Hanyar pian guring, mati nih dititi laman, anak sudah mikirakan duit nang dalam lemari tadi. Sudahnya bini, bini tahu. Ujar bini, wah kacaknya badahulu. Duit batuyuk buatnya dalam plastik. Sorang makam nah kasing hinakan lagi. Kain kapannya buruk. Sugih lah nitu. Ayo. Kuburan kada bisi. Jadi jar nang bini, tasarah pian-pian aja jar di manakah mamatak. Maka bunyi cinta, bunyi sayang. Kuburan kada bisi, duit 750 triliun, ranjang alga, kamar gonol, lemari gonol, kuburan nang saapa da, paling panjang 2 meter, halebarnya kurang labih semeter, kada bisi. Kena bisa ai nang hidup mamatak jar. Mun kuburannya kadada, ka mana mamatak? Kuburannya ni kadada. Han engken berajut. Nah, jadi kita cari aja dunia, cuma jangan engken sebuting. Karena urang nang kada sing duitan itu kada mungkin bersifat engken. Nah, yo pikir-pikir nah, bagus mana? Beduit tapi engken, kada beduit tapi kada engken, hakon mana? Hakon beduit kada engken, mintu kalo. Itu jar kita. Itu manusia ni handak nyaman ja tarus. Ya lah. Pokoknya beduit kada engken itu pang nang dikahandaki, maka am ja kita tadi. Kita bila bisi duit jangan engken, sebuting tadi. Jangan engken. Nang kadua, jangan sampai duit dan kesugihan tadi maulah sorang mangaku sugih. Nah, kana jua tu jabakan dunia. Mangaku di kampung sini sorang aja penyugihnya jar. Oh, urang bisi sepeda, aku sudah bisi mobil. Oh, urang bisi mobil, aku bisi pesawat. Ah, koyo banar kalo, di mana mendarat? Kada pesawat di mana mendarat? Koyo tadi pang, koyo. Nah, ya, sugih, mengaku-ngaku sugih. Aku penyugihnya di kampung sini. Ada ja urang nang menyugihi pada inya, mau diusahakannya pulang bausaha supaya lebih sugih daripada urang nang itu. Sia-sia. Nang katiga, virus nang nyata gonol-gonol tu masuk ka urang sugih, mahina urang miskin. Becari siang malam pagi sore dapat duit. Imbah itu pang timbul di hati sifat nang kada suah bahari dimiliki. Nang apa? Mahinaakan banar lawan urang miskin. Bila sudah badapat lawan urang miskin tuh, ya mau beludah. Biar nang sampai gugur gigi palsu tuh gara-gara beludah. Mahinaakan banar lawan urang miskin. Sampai betatai lawan urang miskinnya kada mau. Takutan banar kesugihan sorang melalar ke wadah inya. Takutan banar kemiskinan inya melalar ke wadah sorang. Bah, kada mau tu pang. Betatai lawan urang miskin kada mau. Kenapa? Karena inya kada pantas inya. Ujar urang wahini tu kada level. Nah. Ada ja nang badatang urang miskin ke rumah inya, wah, kada usah istikharah gin, jar, tolak mantah-mantah. Wah, mahina banar lawan urang miskin. Padahal miskin kada harus dihina, sugih kada harus dimuliaakan. Sugih bukan tempat untuk jadi sabab mulia, miskin bukan jadi sabab untuk hina. Berapa banyak orang miskin dimuliaakan Allah, berapa banyak orang sugih dihinaakan oleh Allah. Kita tapaling mata, bila sugih mulia, han kana virus ta. Bila miskin hina. Itu di utak kita nang masuk. Bila sugih pasti mulia, bila miskin hina. Kadang-kadang gin bilanya ada nang saruan tu datang, urang-urang sugih, oh, menghormati banar, karena tukang beca datang, kada diheraninya. Padahal tukang beca lawan urang sugih belum tentu mulia urang sugih, belum tentu hina urang tukang beca. Bisa ja tukang beca ni mulia pada urang napa sugih. Inya manilai mulia lawan harta. Kenapa? Ya itu tadi pang, karena sudah virus dunia. Jelas? Nah, jadi nang mana nih kuliah, bagawi, cari ja ikam duit behimat situ. Ada nang bagawi, anu, bedagang, ada nang bagawi napa lagi, anu, bahuma, ada nang bakabun, ada nang manambang, ada nang manabang. Nabang pohon ja gawian nih. Nah, macam-macam aja, silahkan. Pokoknya sehari kadang-kadang bahujung sejuta, 2 juta, ada nang semiliar bahujung. Mun sekali tanda tangan aja 2 M, dua kali minjam nih. Masing-masing rezeki, tapi masing-masing menjaga. Jangan mengaku sugih. Jangan engken. Jangan menghina orang miskin dan memuliakan orang sugih karena kesugihannya. Penyakit. Itu penyakit. Jadi kada baguna sugih. Ha? Ha? Allah. Guru jar, amalan supaya lakas sugih tu kayapa gerangan? Nih. Harusnya kada harus betakun. Ah, bujuran tak? Kanapa garang jadi handak lakas sugih? Kada wahini guru ai jar, pokoknya bila urang sugih dimuliaakan urang, biaram. Wahini guru ai bila urang hina dijajak urang, besingkir. Jangan bagana. Pokoknya guru ai bila hidup miskin wahini, iya udah jadi jajakan urang, biaram. Tahu tu ikam bahwa sekarang dunia nomor satu, dimuliaakan orang, sugih itu mulia, miskin itu hina. Kita kada usah tapancing, kita kada berubah iktikad, sugih ataupun miskin, tidak di situ kemuliaan dan kehinaan. Tetap kita harus punya ilmu, tetap harus punya pengetahuan. Ilmu dan pengetahuan yang benar, sugih miskin sama. Jangan umpatan berpendapat sugih mulia, miskin hina. Karena kita salah. Salah habis ai. Salah habis ai. Bila sudah umpat berpendapat sugih tu mulia, miskin tu hina, ngalih am. Ngalih am. Ngalih kena. Lalu kena tu lalu behimat ai becari. Kenapa? Supaya dimuliaakan orang. Karena pendapat inya sugih tu mulia. Wah, behimat tumbang tumbalik becari ke sana kemari. Jaka kawa matahari tu ditungkatinya. Jangan tinggalam lu jinya. Karena bila malam kada kawa lagi becari. Wahini pulang kada bagaduh malam. Malam becari jua. Wah, umpati maling jua nih. Urang malam beistirahat, siang begawi, inya kada, siang begawi, malam begawi, putar 24 jam kada sing bulikan ke rumah. Bini kada teherani, anak kada teherani, ya nang datang ke rumah tu, jadi jar nang anak, "Ma, ma, ma, ada urang datang, Ma ai," jar. Mencari pian, bungul jar nang abah, unda ni tahu kada, jaka kada unda kada lahir nyawa bungul ai. Kada tahu di kuitan. 24 jam aur becari dunia aja. Malam urang sagan beistirahat, inya kada, waduh, cari terus. Kenapa? Inya bepikiran sugih itu mulia, miskin itu hina. Dan inya kada handak dihina. Han. Jadi kalau ada orang yang menghina orang miskin, kita orang miskin dihina orang kada usah didangari. Itu luput. Bisa. Luput. Kalau orang berbuat dosa lalu dihina, itu nang bujur jaka anunya tah. Ni urang miskin dihina, jangan tersinggung ikam. Santai aja muhanya, muha ikam jua. Ikam tukang beca dihina urang, biarin. Ikam tukang ojek dihina urang, biarin. Ikam umpamanya, ya Allah, bagawi tukang aja, tukang nih, mbah, tukang rumah, lalu dihinakan urang, biarin, liatakan aja. Ada nang dimuliakan urang tu nah, duitnya miliaran, triliunan, jabatannya tinggi, itu nang dimuliakan. Biarin, itu salah pendapat tadi saya. Kada boleh nuruti nang salah kita. Itu salah. Nang bujurnya bukan sugih nang mulia, bukan miskin nang hina. Bahkan Nabi maancam, apabila orang memuliakan karena kesugihannya semata, 2/3 imannya melacung. Berarti sisa sapartiga. Mun 2/3 aja malacung, sapartiga tu pulang maginnya malacung lalu. Nang 2/3 aja sudah takipai. Han, hati-hati, jangan umpatan pendapat nang kaya itu. Biar aja. Kadang-kadang kita ni umpatan jua, bila inya miskin, umpat menghina jua. Miskin ni tuh, jar. Kada beduit, kada beharta, bungul pulang, ya tambuk lawan hirang-hirangnya pulang, ya. Sarabanya sakit pada kayap hidup ni nih. Jangan umpatan kita menghina orang. Orang hina bukan karena miskin. Kada, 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 habis ai. Dan kita jangan jua memuliakan orang karena kesugihan wara. Wara sugihnya nitu nang jadi kita muliakan. Jangan, jangan. Muliakan orang karena takwanya. Muliakan orang karena imannya, bukan karena sugihnya. Nah, tetap. Nah, ujar Imam Ghazali, urang miskin itu kada kawa dikatakan kikir. Bujur. Tetapi nyata hatinya orang miskin itu bisa kasih kepada harta. Nah, ini nang bahaya nih. Ini miskin, terpengaruh penilaian tadi bahwa sugih itu hebat, miskin itu hina. Lalu ada jatuh cinta lawan sugih. Setelah jatuh cinta lawan sugih, tumbang tumbalik becari sugih. Akhirnya menuntut ilmu kada, baamal kada, bahkan dibawai menuntut ilmu, sekolah ka pesantren, apa ujar inya? Makan napa kena unda? Makan napa kena unda? Jadi anaknya ni kada wani disekolahakannya di pesantren, karena bila disekolahakannya di pesantren, makan napa kena? Apa kemuliaan inya? Tepaling sudah mata hatinya. Kenapa? Karena inya umpat urang nang berpendapat sugih tu mulia, miskin itu hina. Akhirnya lalu jatuh cinta lawan si sugih. Akhirnya lalu tumbang tumbalik becari sugih. Bepanas, behujan, basiang, malam, kada kakaruan. Nang dicari napa? Sugih. Hah? Sugih tadi pang. Kenapa? Inya merasa itu kemuliaan inya, itu harga dirinya. Nah, orang miskin nang kaya ini pun salah. Nang bujurnya syukuri apa adanya. Nah, ini hidup nih. Amunnya ikam miskin mencengangi urang sugih, parasa ikam sugih tu mulia, kapan bersyukurnya? Sedangkan Syekh Seman berwasiat, pandanglah selalu nikmat dalam hidup. Karena aku begitu, aku menuruti datuku Rasulullah. Rasulullah melaksanakan perintah Allah, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Hari ini, detik ini, nang diitihi tu ingga nikmat aja, walau di dalam kemiskinan. Jangan pernah melihat bala. Kenapa? Karena bala itu adalah sangkanya kita. Nang bujurnya, kenyataannya nang ada tu nikmat aja. Ayo ha. Bisul dua buting di burit, untung kada tiga. Nah, masih nikmat. Iya kalo? Hirang muha, untung kada lutung. Masih nikmat. Oleh karena itu, ujar arwah guru bahari, bilanya handak nikmat terus nang diitihi, bilanya garing, datangi rumah sakit, nyata sorang tabagus pada nang ada. Iya, di rumah sakit tu kan macam-macam penyakit, dokter gin bingung. Ayo, mulai daripada nang bebaya diobati sampai nang serius diobati di ruang ICU. Misalnya, ICU kalo ngarannya tuh. ICU, ICU. Yaitu bahasa Inggris ni malah lain aja. Tulisannya ICU. Tulisannya Gian dibaca Jayan. Nah, Tulisannya tango dibaca tanggo, tenggo. Hah. Malah lainnya. Lalu aku jadi bungul jadinya. Aku belajar SD aja. Aku jaku T A T N O ngo tango. Lain guru ai, tenggo jar. Kada jaku, tango. Kada guru ai, tenggo jaku. Aku kada handak katulahan lawan guru SD ku. Habis ai. Aku jaku T A T N O ngo, tango. Cuma bahasa kita nih, ya Allah, Indonesia ada satu bahasa nang dibaca lain, ditulis lain. Kalau bahasa Inggris kan tango dibaca tenggo, gian dibaca jeyen, ya lah. Nah, ada nih bahasa Indonesia jua dibaca lain, ditulis lain. Apa itu? Lain tuh pang. Lain tuh ditulis lain, dibaca pang lain jua. Ya kalau tulis ikam nah di buku la, L A la, I N. Tulisannya apa? Dibaca pang? Iya, ditulis lain, dibaca lain. Jadi ada bahasa Indonesia nang sama lawan bahasa Inggris, ditulis lain, dibaca lain. Nah, ini anu sponsor. Supaya jangan tapi mangantuk. Ini kesian beistilah. Nah, basandar di bahu kawan. Bebanyuan bahu kawan. Kira menangis kayaknya beliuran. Nah, urang miskin kaini salah jua. Ketuju mencengangi pangkat sugih karena inya maanggap sugih tu mulia, lalu kada tasyukuri hidup. Padahal hidup harus bersyukur. Nah, urang nang bersyukur nitu nang sugih. Aja ikam bisi duit 750 triliun tapi kada melihat nikmat, miskin. Kada melihat adanya nikmat tah. Nah, datangi urang nang rumah sakit, lihati seorang bujur pang kepala sakit, parut sakit, tapi masuk rumah sakit. Allah jar kita, alhamdulillah untungnya aku nang kaini. Tu pang lihati beperban mulai batis sampai ke muha. Nah, lilit perban, batis sabuting baangkat, batis sabuting bahunjur. Oh, belilit aja nih, kaya mumi aja lagi dah. Ada nang sikung pulang nah, kada kawa babincalak lagi. Sudah ngarannya anu parak titik, napa ngarannya? Koma, jaka bahasa Quran layar sudah jion-nya aja lagi. Dikit lagi. Nah, ada seorang nih bujur pang parut sakit, kepala sakit. Cuma anu kada layar, kada layar jion nih. Kan syukur jua, alhamdulillah. Jadi masuk rumah sakit jalan ini bulik katawa. Alhamdulillah jar kita untung aku kaini. Nah, nang muha nih bilang kada bungas saja jar urang. Oka berapa ikung dah madahkan muha kita nih kada bungas. Sapakat ijma ulama. Madahkan kada bungas. Jangan sedih. Datangi kebun binatang. Iya. Lihati buaya nah. Mana bungasnya pada seorang? Jauh bungas seorang pada buaya. Buaya dikacamatai. Waduh. Nang kada bakacamata aja tahangkup-hangkup bukah, apalagi bakacamata. Buaya. Samut bakacamata Ray-Ban. Allah. Ajib. Amun manusia ni kan, oh, ngaran gin manusia. Bungas. Kullu saqitatin laqitatun. Bila ada daun nang gugur, pasti ada nang menjumput. Nah, jangan pandang kada bungasnya muha. Oh, kada usah, unda ni jar, kada bungas pang, miskin pang, anu, kada baduit pang, jadi pang kada payu. Dasar bujur jar nang kawan. Mana apa lagi, baapa jua besedih-sedih, mun dasar hirang, miskin, kada bungas. Jadi wajar aja, jangan, ayu ja, sabar aja, sabar. Insya Allah pang kada kawin lawan tunggul pang. Kada, ayu ja, mun ikam dasar kawin lawan tunggul tu mangocok ngarannya. Tunggul digisang. Jaka pang tunggul tiang listrik. Tunggul ulin. Iya nang tuntung kasusuban lah. Nyaman bacampur sakit itu tah. Mangocok di tiang ulin. Tuhan, tiang ulinnya balum baampalas lagi. Ini nang anum-anum nih kasihan. Ya Allah. Jaka ada tu lah nang tabuka hijab, kasap hisi nih. Banyak jar nang anum-anum nih mangocok. Uma, sabun Sunlight tu asal dua buting tangannya mintu nah, sisa sabuting. Lakas habis. Ya Allah, ulas tilam bapulau. Nang anum-anuman nih, ya Allah. Hakun aja nang. Allahu Akbar. Amun kada tahan lagi kam bawa kawin gin. Ulun guru ai jar, kawin jar, kadada nang hakunnya, nyawa bapilih. Coba nang cari nang hakun lawan nyawa kawini. Bah, ulun inya hakun, ulun kada jar. Nah, itu pang masalahnya. Ulun hakun, inya kada jar. Nang rancak tu jar, ulun kada hakun, inya kada hakun. Nah, mencari nang sama tia hakun ni nah, kaya apa guru jar. Nah, ya Allah. Ngalih mencari nang sama tia hakun, nang penting seikung barang hakun. Bebiniannya barang hakun dulu, lalakiannya ni gampang ha, munnya bebinian hakun tindihi berarti nya kada bukah ya Allah. Jadi daripada mengocok, mengocok sudahnya sabun Sunlight, sabun Wink. Habis sabun Wink, habis sabun Sunlight, sampo nang dikocokakan. Ayo, jangankan nang anum, nang tuha mintu jua sakalinya. Ya Allah, kai mengocok. Ya Allah, kai, kai. Sadang kai. Allah, Allah. Nah, tadi kembali. Urang sugih kikir salah. Urang miskin maanggap sugih tu hebat salah jua. Kada tasyukuri jadinya. Lalu mahaga lawan sugih tadi. Oh, ada nang sekolah, sekolah, melanjutakan, melanjutakan, sampai lanjut bebujuran. Kada tapikir lagi nuntut ilmu, rukun wudu kada tahu, rukun sembahyang kada tahu, rukun mandi wajib kada tahu. Mengaji kada bisa, mengaji bisa jua, betajwid pulang kada bisa. Wajhara marabihi fasalla han. Suhufi Ibrahim wa Musa. Ya han, panjang mintu. Nang kaya menang bubuhan maulid haja lagi. Suhufi Ibrahim wa Musa. Allahumma urang Allahu Akbarnya, Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Bubuhan maulid pang jadi makmum. Ayo, tajwid kada bisa. Innal jannata haq wa innan nara haq. Urang haq kok. Ini kada haq. Iya, nang Mungkar Nakir badadas datang tu. Ini kada ditalakinakannya jua janya. Ya Mungkar Nakir baik ditakuni badahulu. Ha, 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 ha. Ya, ha. Ahli talakin jua. Amma ba'd. Jangan. Kena nang ajan pulang jua. Hayya 'alas salah, hayya 'alas salah. Dasar salah nih, Bapak. Nah, kemudian, dan yang demikian itu, si miskin tapi masih mencintai urang sugih, kesugihan nang dicintai, jaka menyukuri nang ada aja. Miskin itu bukanlah hina, tetapi bisa disyukuri, bujuran. Dan kepada urang miskin, iya tadi pang, jangan tapancing hidup tu harus sugih. Dan bila sugih lalu kada dijajak urang, biar aja urang menjajak. Kita nang miskin biarin. Karena inya kada baalasan menjajak kita, inya bahapal, kada bujur jua, biar aja. Lalu akhirnya si miskin kena behutang ke sana. Pas sampai tanggalnya kada kawa membayari, behutang ke lain, tutupi nang ini. Ya nang lalu jar urang wahini gali lubang, nah, tutup lubang, pahabisannya inya nang tabuat dalam lubang. Banyak tu nang datang ke rumah tuh, "Guru, ulun ni telilit hutang." Mbah tu pang, nang kayapa caranya, Guru, supaya hutang ulun ni kawa tabayar? Ulun sudah ke situ kemari, kadada lagi nang kawa menolongi. Mudahan ai barakat pian ni nah, pian ada jua tuh, anu, murah hati, bayariakan, Guru ai, hutang ulun. Barapa? 2 M. Ya Allah. Kesian kan. Ulun, Guru ai, bilanya kada kawa membayari nang ini, ulun, ya Allah, ulun bunuh diri ja sudah. Kan, akhirnya gara-gara dunia. Awalnya apa? Maanggap sugih itu hebat. Udah jalani ja, bila kada kawa nukar gula sakilo, nukar satangah kilo, mun bahutang kada. Bila kada kawa satangah kilo, saparapat. Bila kada kawa saparapat, sasendok nukar mun ada nang bajual. Bila kada kawa jua nukar sasendok, berapa? Kada usah bagulaan. Banyu dingin aja. Nah, haru pura-pura bagula. Banyu dingin aja nah. Banyu dingin tu sigar. Sehat jua. Nah, sawat tiga cangkir ikam minum, sigar, bapaluh, kada harus bagula. Ni kada kawa nukar teh, kada jadi minum. Kada kawa nukar kupi, kada jadi minum. Kada kawa nukar susu, kada jadi minum. Banyu dingin, kada jadi makan. Wah, an patuh nyaman. Patuh nyaman. Kada kawa nukar baju dua, sabuting gin. Kada kawa nukar kupiah dua, suting gin. Bila rigat tapas. Nah, bilanya kada kawa bakupiah sambahyang, kada usah bakukupiahan. Kada apa jua, kada wajib jua bakupiah. Bahkan kupiah buruk tu kada boleh jadi imam. Kupiah buruk andak di muka situ. Nah, Allahu Akbar. Kupiah jadi imam, ikam jadi makmum, ya itu urang bungul ta. Pokoknya santai aja hidup. Nang babinian-babinian ni kada kawa nukar galang sampai ka siku, sabuting barang. Kada kawa nukar sabuting, imitasi barang. Kada kawa nukar imitasi, anu, nukar galang gatah barang. Kada kawa nukar galang gatah, tuh nukar nang anu pucuk kala anu gumbili. Bahari tu diulah-ulah mintuh jadi galang. Asal bagalang haja. Jadi kada kawa nukar gatah, pucuk gumbili tu diulah, ditata-tata, mun kaya apa kah, mun dihias kaitu nah. Ana lilitakan sini, iya am sudah. Nah, bagalang jua. Kada kawa nukar amas di gulu sini ulah ka kalung, aja rantai barang. Ya Allah, tuh rantai bakas nang black Khong Guan tuh ada kalo rajin. Nah, nitu nah ulahakan ka kalung. Nah, kada bangalih kada, andaki sini tulisan Allah, bilanya ka WC cabut. Nah, jadi bakakalung jua. Dahanu kakalung ni kada kalihatan jua babinian, kanapa inya bajilbab? Kan jadi babinian ni kada kawa nukar umpamanya anu kutang tuli lima buting, sabubuting gin. Heeh. Ni kada kutang hari Senin lain warnanya, kuning, hari Selasa habang, hari Arba hijau. Macam-macam kutang warna. Pokoknya bila hari Senin ini warnanya, hari Selasa ini, hari, oh ma. Harus kaitu. Laki tukang beca. Dapat sehari salawi, kutang 500 ribu harganya. Kamana laki mancariakan? Dilihati dulu duit laki itu berapa, 25 ribu. Nah, laki pulang nukarakan baras berapa? 10 ribu, sisa 15. Mbah tu rokok laki pulang harat jua, dua tiga ampat. Nukar sabilah sidin, asal barokok aja jar sidin. Mbah tu pulang sisanya berapa? Nah, hanyar betetagih. Kawakah hari ini kita bajajalanan abahnya? Kamana? Jar nang abahnya. Kamanakah pian mambawa? Bawa ulun asal pian nang mambawa. Ujar nang laki, ayu ai kita bajajalanan malam ni, ikam pokoknya kubawa kamana aja. Babeca. Lakinya tukang beca. Nang bini babuat ai di beca. Melihati lewat di sebelah sabilal tu ada warik nang supan. Mahadap ke banyu nih, kada mau mahadap ke jalan wariknya. Berarti warik supan ya Allah. Iya. Supan mana warik tu kasihan, inya kada basalawar jadinya mahadap ka banyu. Cilatinya bakamih mancurat kala, kada maunya. Wah, mun mahadap ka jalan, habis am dikamihinya jalanan. Bujur jua. Jadi jar nang laki, cilati ja warik tu gonolnya. Oh, jadi jar nang bini, Masya Allah. Bahagia aja. Bulik jam 10 malam, jam 10.30 sampai ke rumah, sampai ke ranjang, baulah anak dua laki bini. Udah, sama aja. Ini laki mun beca, tetagihan bilang liwar. Baras, baras paling larang. Iwak pulang kada hakun nang mudi kapala sapat. Itik, burung, sapi, kambing. Jadi jar nang laki, ya Allah, pian nah, ulun kada wani mamilih, cuma pian aja nah, wayahini jua, mun kada ulun nang mati bini ulun. Sarah pian ja mancabut nang mana kah, supaya derita ulun ni kada bakapanjangan. Jadi mun kada ulun nang mati bini ulun. Apa bilang bisi bini penagihan banar. Bilang hapus. Hari ini nukar napa? Kutang. Isuk nukar cawat. Isuknya nukar sandal. Kan, isuknya pulang Nukar amas, isuknya pulang, ya Allah, jar nang laki, astagfirullah, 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 mati kaini. Ya, aturannya iya tu, melihat laki ni kasihan, ya Allah ja, awak kaya petek kalingan plastik lalu, kurus karing. Berapa kali sudah nang di membeca tu tarabang, tarabang. Nah, nang salah pulang. Dan terkadang seorang yang murah, oh, bubari, tetapi sangat kasih kepada harta. Cuma hatinya ni sayang, tapi mau pemurah. Kenapa? Supaya dikata orang akan dia murah. Kan salah. Inya padahal cinta lawan duit. Cuma kanapa hakun bebebagi? Karena handak dapat pujian. Apa pujiannya? Supaya dipadahkan orang pemurah, luput jua bisi duit kaya itu. Ayo. Maka dipuji oleh orang akan murahnya itu. Maka yang demikian itu jua dicela pula oleh syarak. Karena kasih kepada harta itu melupaakan kepada zikrullah. Cinta kepada harta menyebabakan kita lupa lawan Allah dan memalingkan muka hati jadinya kepada dunia. Jadi utak kita ni bapikir kaya apa sugih di sini, kada sawat lagi bapikir di akhirat ni kaya apa. Jangan di akhirat ni nah, duit, ini ilmu, ini ja salah pilih dah kita. Tabagus dapat harta daripada dapat ilmu, itu ja salah sudah mamilih. Apalagi di akhirat, jauh-jauh bapikir akhirat, dunia ni ja salah pilih kita. Ada urang pilih ilmu, dunia ni jumbatan, adanya kada pilih dunia, ilmu ni jumbatan, tapaling. Ada nang kada baulah jumbatan lalu, bungul bin tambuk-tambuknya. Sugih-sugih tapi bungul. Suruh ajan aja, hayya 'alal falah, tapaling. Hayya 'alas shalah. Sadar rupanya kawan managur. Tes, tes, satu, dua, tiga, tes, tes, jar. Ha. Sugih tapi bungul. Ayo. Sugih tapi bungul. Ingatkah kisah aku nang manukar HP, sugih tapi bungul? Nukar HP gin pelarangnya. Berapa HP tu jar? Selawi juta. Jadi jar nang menjual HP, adalah pian bisi kartunya? Kadada, buat kartunya. Anu, baterai ada ja kah bisi pian? Kadada, buat baterainya. Wadah pian tu adalah sinyal, buat sinyalnya jua jar. Ha, sugih tapi bungul. Sinyal dijual jua. Bungul tapi sugih. Tabagus sedikit leh. Ini kada, sugih tapi bungul. Mana tuh hakun kan, biar aja miskin asal kada bungul. Nah, itu tadi salah jua lah teh. Oh, bila inya menyumbang tuh mun kada diumumakan ampih menyumbang. 100 rupiah hari Jumahat hadanginya. Bahkan nang maumumakan tuh cenganginya tarus. Ditungguinya ngaran inya. Umar menyumbang 100 rupiah. Ya. Pahalanya dihadiahkan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat. 100 rupiah muslimin muslimat. Sadang. Balum lagi nang basadakah lawan urang pangamis kasian nah, 100 rupiah, angsul 75 jar, ya Allah. Si pangamis ni hakun jua manyubarang, mahurupakan duit 100 tadi, menjulung 75 angsul. Allah, purunnya tuh. Nukarakan roko jar. Tuh datang urang nang manukarakan, angsulannya jaka bariakan nang 2000, 3000, diambil buat dalam kantong, han dasar pamalar. Jadi jar nang kawan pulang, duduk nang kawan ni pulang maharap ni dibari rokok. Datang menyucul buatnya ka kantong. Ketesan buatnya jua ka kantong. Kawan ni kasihan. Ini menyukuri kukus ai. Handak maisap rokok, mana kada dibari kawan, kada kukus nang diisap lagi. Han. Sugih tapi engken. Nih, sugih pemurah tuh sudah, ya masih balum selamat mun kada beilmu. Napa? Mun kada ikhlas. Kenapa? Karena minta dipuji, karena minta disanjung. Han dunia ikam. Hebatnya dunia toh. Urang ni sudah pemurah, masih kawa inya membunguli lawan urang nang pemurah, yaitu supaya dipuji. Nah, dan yang demikian itu orang nang bepaling dari zikrullah dan menuju kepada dunia itu ditegahkan oleh syarak. Firman Allah Ta'ala, "لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله." Jangan malupaakan akan kamu oleh segala harta kamu dan segala anak kamu itu daripada berzikir kepada Allah. Nah, supaya kita hidup ini kada lupa lawan Allah, beisi harta, beisi anak, apa amalan? Syukur. Itu aja. Syukur. Apa arti syukur? Melihat terus adanya nikmat. Kaya apa supaya melihat terus lawan nikmat? Itihi nang di bawah kita. Itu aja amalannya. Kada akan pang talupaakan Allah. Orang nang kada bersyukur berarti tahual lawan Allah. Orang nang tahual lawan Allah berarti bakalahi lawan Allah. Orang nang bakalahi lawan Allah, hatinya sudah kada nyaman. Apalagi sawat menentang, "Pian kada adil, Tuhan ai, pian kada baik lawan ulun, Tuhan ai." Wah, hidup kada bersyukur. Jadi modal kita sebuting. Jadi malam ini pengajian isinya napa? Jangan sampai harta, anak, dan orang-orang di sekitar kita maolah kita lupa daripada berzikir kepada Allah. Apa itu? Syukur. Jangan sampai kawan kita, keluarga kita, anak kita, bini kita, bahkan dunia bikin kita terdinding daripada nikmat. Orang nang kada bersyukur, orang kada berzikir. Orang berzikir kepada Allah maksudnya bersyukur. Nah, supaya kawa bersyukur kaya apa? Menonton nikmat terus. Supaya menonton nikmat terus nih kaya apa? Itihi nang di bawah kita. Insya Allah, orang itu akan selalu unda untung. Alhamdulillah, biar nda kaini masih untung. Kalimat yang keluar, untungnya ai unda, bujur pang kepala unda sakit, parut unda sakit, tapi masih untung. Orang ini berarti merasakan hadirnya nikmat dalam hidup. Apabila inya marasaakan kawa hadirnya nikmat dalam hatinya, dalam hidupnya, orang ini sudah hidup di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apa sebab hidup punya masalah? Kada bersyukur. Apa sebab hidup penuh derita? Kada melihat nikmat. Apa sebab hidup seakan-akan selalu model kaya kadada bahagianya? Karena kada merasa nikmat itu menemani dan menyertai. Kenapa jadi kada merasa? Karena memandang nang ke atas. Kenapa jadi memandang ke atas? Mungkin karena beranggapan di atas itulah kesuksesan, di atas itulah keberhasilan. Kita di bawah lalu behimat handak ke atas, lalu berusaha terus handak di atas. Nang sejuta handak dua, nang dua handak tiga, tiga handak ampat, selalu handak di atas. Akhirnya kita merasa sepertinya kada pernah menemukan nikmat dalam hidup. Istilahnya kalau orang betakun kaya apa nyawa, hidup unda belum sukses, hidup unda belum berhasil. Nah, ini orang yang punya masalah. Ini nang bila datang ke tuan guru pasti ngomong, "Ulun hidup penuh derita ya tuan guru, ulun mauk, ulun mauk, ulun mauk." Jadi jar sidin, tukar bodrek. Bila mauk tukar bodrek. Nah, لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. Kemudian lagi dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, حب المال والشرف ينبتان النفاق في القلب كما ينبت الماء البقل. Kasihnya kita akan harta, cintanya kita akan kesugihan, dan kasih kita akan kemuliaan, suka kita dimuliakan, itu akan menumbuhkan kena keduanya itu akan sifat munafik. Kada benar lagi hidup kita. Kada benar lagi. Orang ini sudah tasalah mulai awal, maanggap sugih mulia, miskin hina, lalu cinta lawan sugih. Dicarinya terus itu harta supaya dia jadi mulia. Awal yang salah, lalu salahlah barataan. Dusta akan jadi hiasan hidupnya. Hah? Bahkan kadang-kadang mendalimi orang itulah sifat inya. Yang penting inya jadi mulia. Apa sabab? Salah nilai. Jadi awalnya sebuting aja salah nilai. Nangapa nang salah? Maanggap sugih mulia pada miskin, maanggap baduit harat pada kada baduit. Itu aja salahnya. Ada nang bujurnya, baduit lawan kada sama derajat. Titik. Bisa ya? Seperti menumbuhakannya air akan sayur-sayuran, artinya capat tumbuhnya. Bila sudah hati ini jatuh cinta lawan harta, menganggap harta sugih itu lebih baik daripada miskin, maka tumbuhlah penyakit-penyakit nang kada bagus di hati, subur secepat kita menyirami sayuran, tanaman, jua tumbuh subur capat. Sifat bedusta, sifat maakali urang, sifat ini, bahkan menghinakan orang miskin, bahkan kada mau bekawan lawan orang miskin, kada mau betatai lawan orang miskin. Waduh, sifat-sifat kaya itu timbulan, dan semua itu hidup dalam kepalsuan, kadada nang bujurnya. Palsu semua. Awalnya memang palsu, inya maanggap sugih lebih mulia daripada miskin, miskin hina daripada sugih. Hidup dalam kepalsuan awalnya, lalu salah ai tarus. Ya kah? Jelas kah? Nah, jadi langkahnya mari kita mudah-mudahan kawa maamalakan wasiatnya Syekh Seman Al-Madani, maka ujar sidin, ingatlah selalu akan nikmat Allah. Kisah-kisahakan selalu nikmat-nikmat Allah. Karena jar sidin, Rasulullah kaya itu jua. Dan Rasulullah pun jadi kaya itu karena maamalakan akan firman Allah, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Ayat setelah itu, "Alam nasyrah laka sadrak." Orang yang memandang nikmat tarus, suatu saat akan dibukakan hatinya itu hijab. Karena orang itu dalam kebahagiaan. Kuncinya itu aja. "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Alam nasyrah laka sadrak. Fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun." Selalulah kau mengingat nikmat Allah, kau akan jadi orang beruntung. "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Kalau kamu ingin menghitung nikmat Allah, kau tidak akan bisa habis menghitung nikmat. Artinya kada sawat menghitung bala. Menghitung nikmatnya kada habis, kada mungkin sawat menghitung bala. Nah, mudah-mudahan nang anum-anuman kaya kita, nang tuha-tuhaan sama-sama kita belajar melihat nikmat. Janganlah mempermasalahkan bala, karena bala itu kadada sebenarnya. Bala itu balaan hasanah. Seandainya sebutan bala, balaan hasanah. Qala ma anzala rabbukum, qalu khaira. Mudah-mudahan kita ampun minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab.